Nyob zoo rau cov tib neeg uas koj tsis tawm hws hlo li na yom, ces yog yus tias yus tsis tawm hws hlo mas yuav ua rau yus muaj mob na, ok. Kuv los qhia ib tug tshuaj puv dawb dawb rau nej na, tus tshuaj ntawm no ces yog ib tug pos dais na yom, ib tug pos dais ntawm no na, ok. Ces koj muab daim nplooj kuj tau lossis koj noj lub txiv tab li kuj tau na, ho yog koj yuav muab daim nplooj rhaub ces koj muab txog li uas peb txog cuaj daim nplooj na yom, coj mus rhaub pab rau koj na. Kuv yuav los qhia hauv tshuaj no pub rau peb sawv daws kom zoo zoo, kom peb coj mus siv coj mus haus kom zoo zoo rau peb cov niam cov txiv, peb tej viv tej ncaus na yom, sawv daws huv tib si na. Yog tus tib neeg twg es koj mob ntshav qab zib na yom, ces koj muab cov nplooj no no coj mus rhaub haus na. Ho yog koj muaj cov txiv ntawm no ces koj nquag nquag muab coj los, koj noj nyoos tau los koj kuj noj nyoos, koj noj nyoos tsis tau ces koj muab coj mus haus kom siav siav, koj noj npaum npaim lossis koj noj heev heev na yom. Ces koj qhov ntshav qab zib, koj noj tsis tau nab tas ntawd lossis mus kuaj thaum twg los yeej yog ntshav qab zib tag li ces nws yuav zoo na. Qhov no yog ib hau tshuaj uas peb cov niam cov txiv uas lawv keej keej muab tshuaj ntsuab na yom, lawv txawj txawj muab tshuaj ntsuab lawv qhia los pub xwb na, ok na. Es kuv muab qhia los pub rau sawv daws ua koob ua hmoov rau sawv daws, leej twg ho paub lawm los haj yam zoo, leej twg ho tsis tau paub no los nej ho pom tau tias kuv los qhia li no yog ib qho zoo rau nej no los nej kuj mam li ho muab coj mus rhaub haus lossis mas muab coj mus pab rau nej tus kheej seb uas ho puas ntxim nej na, yog ntxim ces yeej kawg zoo xwb xwb na. No yog ib hau tshuaj zoo heev li hos.